ʻOku ou fakatulou pea fakaʻapaʻapa ki he fihituʻu ʻa e ngaahi ʻi ai mo e ʻi ai taupotu ʻi he taʻengata ʻo e taʻengata. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal pea mo e Ngambri ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni pe ko Fakatahaʻanga Kakai. ʻOku ou tulou atu hē ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu ʻoku meʻa heni mo hono fale ʻi Kenipela ni. Pea pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, ko e talafekau lahi ia ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa pē ʻa e houʻeiki, ʻa e tauhi fonua, fale matāpule, ʻa e kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni pehē ki Tonga, ʻa e kau taki lotu pea mo e Tonga kotoa pē, ngaahi kupu fekaukauʻaki ʻoku mou meʻa mai, pe te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻe kahaʻu, ʻoku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē. Mau ʻofa atu, ʻoku ou talitali lelei foki heni ʻa ʻeku fakaafe pē mei Tonga, ko Lehāpoto, mei he Maʻananga Tonga, mei he Loʻau pea mo Kauhalaʻuta, ko e Falefā ʻa e Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, ʻa Kalaniuvalu. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa Lehāpoto ʻi he kei maʻu faingamālie ke kei hoko atu ʻa e tātālanga he lepa Loʻau, ko ʻetau kaveinga lahi ia, ko ʻetau kaveinga siʻisiʻi. Ko e kau matāpule ʻi he haʻa mo e fonua ʻe hoko atu pē ai ʻa e talanoa ʻa Lehāpoto pe ko ia ʻoku fai ai ʻene ngaahi ngāue ʻi he ngaahi taʻu mai ko eni mo e fakatotolo ʻi he Loʻau. ʻE ʻikai te u toe fakalōloa Lehāpoto, te u tuku atu ke ke kamata pea ta toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Mālō ʻaupito Pouvalu. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kakato ko eni naʻa ke fai, fakatapu toputapu ko eni naʻa ke fai. Kae ʻatā ke u kau atu pē he pue. ʻAtu pē ha kiʻi fakamatala. Ko ke foki Pouvalu, ko ke ʻosi meaʻi pē ʻe koe, pea ke ʻiloʻi pē ʻe koe ʻa e anga e tūkunga ko eni ʻi he kau he Loʻau, pea mo e feinga fakatotolo ʻoku fai mo e ngaahi ngāue kehekehe ʻi he Loʻau mei Tonga ni, ē. Ka telia pē ko e ngaahi ko e siʻi kau fanongo ko eni, nau fie fanongo mai pea ke nau hanga ʻo mahinoʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻoku fai he Loʻau. Ko e meʻa ʻoku fai he Loʻau, ʻoku fai e kiʻi ako mo e kiʻi feinga pē, ē? Kiʻi feinga fakatotolo pē, ʻoku mahuʻinga kiate au e fakatotolo. He maʻu ko eni, ko e meʻa muli ko eni ko e mataʻitohi MA ko ā. Ka ko e felāveʻi ia, ko e hama ia ʻoku ou kau ai he Loʻau. Pea ko e fakatotolo pē, ko e hā e fatongia ko ē ʻa e kau matāpule, ē? Pea ʻoku nau pehē foki au ia, he kamata mai pē eni he 2015, 14, ʻo lele mai ko e 2021. Pea neongo teʻeki kakato ʻa e fakatotolo ʻoku fai, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku ou ako mei ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe mo e fonua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou siʻi taʻimālie ai he polokalama ko eni ke haʻu ʻo fai e pōtalanoa ko eni pea mo e Palōfesa Pouvalu Siua Lafitani. He ko Siua Lafitani naʻa mau kamata pē mei Tonga. Kamata pē mei Tonga, he ngaahi taʻu pē ko eni ʻoku ou fakalau atu, 2014, 2015. ʻO tokoni lahi ʻaupito ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku aʻu ki ai e fakatotolo. He taimi ni pea kei toe lahi pē mo e fanga kiʻi meʻa ke fai. Pea ko e siosio ko ē mei hangē pē e fakatotolo ko eni ko e kaveinga mo e fatongia e kau matāpule. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻe ʻosi. ʻE ʻalu pē ia ki he kuonga mo e kuonga pea fanauʻi foʻou mai pē e ngaahi meʻa foʻou ia he kuonga mo e kuonga, ē? Ko ia ʻoku kamata ke mahino kiate au ʻa e meʻa ko eni pea kamata ke mahino kiate au ʻa e haʻa ko eni faʻa talanoa ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma pea mo Pouvalu he taimi lahi ko eni he ngalu ope. ʻA ko e haʻa ko e fuʻu faʻunga ko eni, ko e fuʻu faʻunga eni he ʻikai pē ke toe liua ia ha kuonga, ē? Mahalo ko e faʻunga pē eni māmani, kapau ʻoku lahi e kalasi atu ha kakai, ʻe kau fanongo, nau taʻetui pea nau kiʻi fakatotolo atu ko e fuʻu faʻunga pē eni ʻa Tonga ni, ʻoku fisifisimuʻa taha ʻi māmani taimi ni, ʻoku teʻeki pē ke liliu ai, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻoku teʻeki ke kolonia, ke mole ʻa hotau puleʻanga hau, ē? Ko ia, ka foki mai ko ē Pouvalu ki he meʻa ʻoku ou teitei ki he efiafi ni. Naʻa ta kamata mai foki ʻeta polokalama ʻe taha mahalo kimuʻa atu. ʻA e hifo ko ē ʻa ʻAhoʻeitu, manatuʻi ke kamata pē ʻa e matāpule ē, mei he hifo ko ē ʻa e kau Falefā. Pea mo e Tuʻi Tonga, ʻuluaki Tuʻi Tonga ko eni ko ʻAhoʻeitu, ē? ʻIo. Pea fai mai pē ʻo fakamatala pē ʻo hama pē kia ʻAhoʻeitu mo e kau Falefā. Neongo e ngaahi liliu lahi ʻaupito ē kuo ʻosi hoko ia, aʻu mai ki he kuonga ni. Ka te u nofonofo pē fakamatala mei he kuonga ko eni ʻo ʻAhoʻeitu mo e kau Falefā, ē? Pea naʻa ta ʻosi talanoa foki ki he hifo ko eni mei langi, ʻa e Tuʻi Tonga ko ē ko ʻAhoʻeitu, pea mo e kau ʻuluaki Falefā, ko e fuʻu foʻi sivilaise fakaelangi. ʻA ia, ko e anga ko ē ʻoku mahinoʻi he tala ko ē ʻetau fonua ko e langi, ʻoku meimei ke tau fakatonuleʻa tautolu ko e hifo mei hēvani, ē? Hifo mei hēvani, pe ko e hifo mei langi. Pea ko e fuʻu sivilaise naʻe fuʻu māʻolunga ʻaupito, ʻaupito ʻi he kuonga ko ia. ʻA ia ʻo faʻu mai ʻaki ko eni ʻetau nofo. Faʻu mai ʻaki ʻetau nofo, aʻu mai ko ē ki he kuonga ni, ē? Pea tau sio, naʻe ke mata, ko e ngaahi meʻa kehekehe ia, ʻoku ou sio atu au ki ai, sio mo talanoa mo Tupou-mo-Lotuma, mo talanoa mo e kau matāpule. ʻOku ʻalu atu ʻetau fakakaukau atu ia ngata, tau nofo tautolu pē masi ke poto lahi mo eni ʻa e kakai ko eni, ē? Taha naʻe ʻi ai haʻanau tekinolosia, mo haʻanau nāunau. Ke hangē ko e meʻa ʻoku tau taʻimālie he kuonga ko eni. Ka naʻa nau nofo pē nautolu ʻo mahinoʻi ʻa e moʻui, mo e foʻi palanite, mo e kelekele, mo e moana, mo e vavā loa, mo e meʻa kehekehe fekauʻaki mo e moʻui, ē? Ko ia ko pehē ko e toki tuʻo ua eni, talatalanoa ko eni, he mītia faifio ko eni ʻa e Loʻau, heʻetau polokalama foʻou ko eni. Ko e tānaki mai leva ʻa e anga e fokotuʻutuʻu ko ē e ngaahi mafai, ē? ʻA ia ko e manatuʻi foki Pouvalu, naʻa ke kau pē mo koe Pouvalu heʻetau fakatalanoa meʻa ko eni kimuʻa. ʻA ia ko e hifo ko ē ʻa e kau tama, naʻa nau mo e foʻi sivilaise, naʻe ʻi ai leva e foʻi, hono namoaʻi nautolu naʻe fai pē ʻi langi. ʻA ia ko e namoaʻi, ko e meʻa hangē ha akonaki, ʻi ko e noho, ē? Ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e kau tama foki naʻa nau tamai ki he tui fakatonga ko ē, ko e ʻotua ko ē, ko Tangaloa, ē? ʻE Tumatupuʻa, ē? ʻA ia pea ko ʻenau hifo, foʻi namoa ko ia, ko e hanga leva ʻo fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko ia. Pea ui pē ko e faaʻi namoa fakaelangi. ʻA eni ia ko eni, ʻa ia ko e tauhi vā pē ia, fakaʻapaʻapa, loto tō, mo e mamahiʻi meʻa, mamahiʻi meʻa, ē? ʻA ia ko e foʻi meʻa ko eni naʻe toe hanga ʻe Kuini Sālote ia, tapu mo ia, ʻo toe liliu leva ko e faaʻi koula. Ka ko e kamata pē eni ia mei langi. He ko e anga ko ē ʻeku sio. ʻIkai ke ʻi ai ha literature review ia, pe ko e ha tohi ia ʻe ʻasi ai e meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala ki ai, ē? Ka ko e anga ia ʻa e vavanga ko ē mo e tauvalovalo ko ē mo e fekeli ko ē naʻa ku fai. He haʻu mai, aʻu mai ki he konga ko eni naʻa ku fanongo he malanga ʻa e faifekau ʻe taha he siasi ʻe taha. Pehē ko e meʻa ko ē naʻe toe kamata he haʻu e kau misinale. Ko e ngaahi foʻi meʻa fakatohitapu, ē? Pea u fanongo pē ki ai pea u, ʻikai ke pehē ke u loto mamahi au, ko e pē ʻoku ʻikai ne lau ia ʻaʻana. Sai ko e taimi ʻoku ou sio ai ko ē ki he hifo ko ē ʻa e kau Falefā. Ka ko e foʻi meʻa naʻe kamata pē mei langi. ʻA ia ko ʻenau loto tō e kau tama lalahi kātoa, kau tama ko ē, ko e siʻisiʻi taha ko ʻAhoʻeitu. Kae tuʻi ʻa ʻAhoʻeitu, ko e sio ko e fokotuʻutuʻu, ko e foʻi namoa pē naʻe fai mei langi, ē? Te nau hifo ki māmani, ʻe tuʻi ʻa ʻAhoʻeitu. Neongo ko e siʻisiʻi taha ai. ʻA ia ʻoku tau sio ko e loto tō ia. Pea tau sio leva ki heʻenau tauhi vā, ko ʻenau feʻofoʻofani. Naʻe toe ʻi ai mo e tama lahi taha ia, ʻa ia ko Talafale, ē? Ka leva ke kau ʻa Talafale ʻa ngāue kae tuʻi Faleua pē. Ko e foʻi talanoa motuʻa pē eni ʻoku ʻosi ʻilo pē he kakai. Ka ʻoku ou feinga pē ke kiʻi fakamatala ʻeku ʻuhinga ko ē. Tā ko e faaʻi koula ia ʻoku ui ai ko e namoa ʻe fakaelangi. Naʻe kamata pē mei langi. ʻA ia ko e anga ē, ʻikai ke pehē ke fakafekiki mo e faifekau. Ka ke kutanga pē ke faifekau. Naʻe haʻu pē kau misinale, naʻe ʻosi Tonga ni pē, ē? Ka naʻe ʻikai ke ha koula ia ke sio ki ai kau Tonga. Naʻa nau ui pē nautolu ko e faaʻi namoa fakaelangi, ē? Toki liliu leva ia ʻe Kuini Sālote, toki ʻasi mai koula ia haʻu mo e kau papālangi. ʻO ui ko e kaveiʻi koula, ē? Mālie, mālie, Lehaapo. Siango, ke ʻofa ni ko e, ʻAhoʻeitu mo hono fanga taʻokete, tau pehē ko e tauhi vā ē, nau fefakaʻapaʻapa ʻaki. Ka mo ʻenau mamahiʻi meʻa, ko e meʻa ia ʻoku tau taʻimālie he ngaahi ʻaho ni. ʻA ia ko e foʻi kaveinga ko ē naʻa nau hifo mo ia, ke faʻu ʻaki e haʻa mei he ʻapi, kāinga, faʻahinga mo e kāinga mo e haʻa. Tā ko e foʻi meʻa pē ko ē ʻoku tuʻuloa. ʻOku hala ha fonua ʻi māmani ke faʻu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e felālāveʻi holo ia e ngaahi filosofia mo e ngaahi lōsika ʻi māmani. Ka ʻoku ʻalu pē ia ʻo movete, pea ʻikai ke māʻopoʻopo e ʻapi, faʻahinga, kāinga mo e haʻa, ē? Pea ʻoku toki aʻu leva ʻoku siʻi ko e taimi ni Pouvalu. Te ke tala atu e foʻi poini ko eni pea ke tuku atu fakamālie. He ko e ʻuhinga ko ē ke ʻilo lahi ʻaupito pē ko ē ke fakatotolo ko eni, ē? Ko ʻenau ō mai ko ia manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha nāunau pepa pe ko ha meʻa ke fai e tohi. Tohi he kau tama ʻi honau toto. Ko e meʻa ko eni naʻa nau maʻu pē. ʻE ʻi ai pē hoʻo lekisala naʻa ke talanoa he meʻa ko eni, ē? Tohi he toto, he ʻikai ke toe ʻosi e toto, ē? Tohi he toto, pea nau mānava ʻaki, nau moʻui ʻaki sa. Ko ʻene ʻalu ia ko e meʻa ia ʻoku tau ʻohovale he ngaahi ʻaho ni. Ka hā ko e meʻa, pehē tau movete pē ʻi māmani. Pea ʻikai pē ke tuku ʻetau ʻofa mai ki Tonga ni, ē? ʻIkai pē ke tuku ʻetau ʻofa mai ki hotau ngaahi fāmili. ʻIkai pē ke tuku ʻetau tauhi vā, fakaʻapaʻapa, loto tō, mo e mamahiʻi meʻa, ē? Ka neongo ia ʻe Pouvalu ko e ngaahi ʻaho ni, kuo haʻu e ngaahi sivilaise kehekehe. Pea kuo tau ō ʻo fai e ngaahi ako kehekehe, mo e ngaahi ō ki muli, tau foki mai tautolu mo e ngaahi meʻa muli, ē? ʻA ia atu pē ia ʻoku fepaki pē ia mo ʻetau anga fakatonga, ē? Ko e meʻa pē ʻoku ma fakatalanoa pē ki ai mo Tupou-mo-Lotuma. ʻOku kei toe taimi ni ko ʻetau meʻa ko ē ko e ʻapisia. Tau meʻa ko ē ko e fai ʻetau kiʻi kātoanga ko e mali. Neongo e tō kehekehe e nofo, ko ʻene tuʻu kātoa hake pē haʻa, ʻa ia ko e ʻapi, faʻahinga mo e kāinga, ko ʻenau tuʻu hake pē ʻo mau kau hake. Ko ʻene ʻosi pē ʻana ko ia, nau takitaha māvae, nau takitaha nofo, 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 ʻo vale pē ʻoku toe ʻai ki ʻapisia, nau toe fakataha mo. Pea toe tumutumu ʻaki, hangē ko e hilifaki kalauni, ē? Ko ʻene hilifaki kalauni pē ʻa ia ko e tuʻi ia mei onoʻaho. Ko e ʻulumotuʻa ia e ngaahi haʻa. Ka te fakamālie, ta toki talatalanoa pē ki ai. Ko ʻene fai pē hilifaki kalauni ko e tuʻu kātoa mai ʻa Tonga kotoa, fonua, Tonga ni mo muli mo fē fua. Ke nau ō mai ʻo fai honau ngaahi fatongia. Ke nau ō mai heʻenau vēkeveke mo ʻenau fiefia. Ko e ʻuhinga tafe honau toto. Tafe honau toto ko e meʻa ena ʻo faka setifiketi. Ke nau ō mai mo ia, ō mai mo e meʻa ke maʻu ha paʻanga mo e ʻikai. Ko e paʻanga mai, toki ʻi ai ha talanoa ʻamui ange, kau ki he meʻa ko ia. Ka ko e foʻi talanoa pē eni ʻoku ou kamata ʻaki, pea ta toki hoko atu Pouvalu. Ka u kiʻi koma atu ka ke kiʻi hū mai, he ʻoku ou ʻilo lahi, lahi ʻaupito pē hoʻo tokoni ʻa ia hoʻo sio ki he foʻi fakavaʻe ko ē ki he Namoa Fakaelangi, ē? Pea ta toki hokohoko atu. Mālō Pouvalu. Mālō ʻaupito Lehaapoto, pea ʻoku ou tui ko e folofola mai ʻoku ke fai mai he talamuʻaki mo e talateu, ʻi hono huluhulu mai ʻa e ta kaveinga, mahuʻinga ʻaupito pea ʻoku mahino ʻaupito. Mahino ʻaupito, ʻoku ou tui ko e hangē ko hoʻo talanoa, ko e hoko atu pē eni ʻa e ta talanoa kimuʻa ki he kau matāpule mo hoʻo talanoa ki he fakakaukau, fakakaukau ko ʻetau hifo mai, ko ʻetau ō mai mei langi ʻi he tala ko ia ʻo tau tukufakaholo mo e tala ʻo Kauhalaʻuta. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito Lehaapoto he ʻoku ke hanga pē ʻo haʻihaʻi mai ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ʻa e mahuʻinga ʻo e haʻa, ʻa e mahuʻinga ʻo e kāinga, ʻa e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo e kau matāpule pehē ki he kau tuku kehe ange kau tauhi fonua, ngaahi fatongia, hangē ko e faʻahi fale ʻa fafine. Ka ʻoku ou tui ko hoʻo fakatokatoka mai, ko e meʻa ʻoku ʻasi mai, toe mahuʻinga ʻa hoʻo fakatoka mai ʻa e faaʻi kavei koula, pea mo e toe ʻū fakakaukau pē fakalangi, hangē ko hoʻo talanoa, namoa mai ki mui, namoa ʻaki pea toe namoa mai ʻo ngāueʻaki ki he e foʻi lea ko e koula ki ai, ka ko e ngaahi tamaʻimata pē ia ʻo ʻetau ʻulungaanga fakalotu mo fakamōlale ʻi onoʻaho. Pea toki ō mai pē Kalisitiane ʻo toe, mai Kalisitiane ʻo tānaki mai ʻo nau paʻopo lelei, ʻo nau hōhoa lelei ta ko ē ʻoku nau tatau pē, ē? ʻE ko e fakamatala, fakamanatu mai foki kiate au Lehaapoto, talanoa mālie ʻa Palōfesa Futa Helu ko ʻene pehē, ko e omi ko ē ʻa e kau misinale, mo e lotu faka-Kalisitiane, mo e lotu Siu, naʻe ʻi ai e ʻū meʻa foʻou ai he talanoa mōlale mo e ʻulungaanga. Pea toe ʻi ai e ʻū meʻa ia naʻe ʻosi ʻi Tonga ni pē ia. Ē? ʻIa, naʻa ō mai pē nautolu ia ʻoku haʻu pē faaʻi kavei koula ia mo e ngaahi anga fakalangi ko ia hangē ko hoʻo lau. ʻO haʻu pē ia ʻo hōhoa lelei pē mo e akonaki ʻa e Tohi Tapu. Ē? ʻOku talanoa pē ʻa e Tohi Tapu ke fakaʻapaʻapa, talanoa pē Tohi Tapu ki he tauhi vā, talanoa pē Tohi Tapu ki he fetokaʻiʻaki, pea talanoa pē Tohi Tapu ki he mamahiʻi meʻa. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai ʻe foʻou, ko e foʻou pē ia ko hono fakahū mai he lotu faka-Kalisitiane, ʻū meʻa ʻoku toe kāinga ka ko e meʻa mahuʻinga ʻo ʻi ai foki mo e tala ia Haʻa Talafale ko e faaʻi kavei koula, ko e haʻu ia mei heʻenau tau ʻa Pelehake mo ʻenau folau kalia, kae kehe ʻoku tānaki kātoa mai pē ia ʻo hangē ko hoʻo fakamatala, ki he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e faaʻi mōlale pe ʻulungaanga fakalangi ko ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 1. ʻI he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe hoko ʻa Folofola ko e kakano. Ē? ʻOku tatau pē ia Lehaapoto mo e fakakaukau. ʻI he kamataʻanga ʻo Tonga, naʻe ʻi ai ʻa e faaʻi kavei koula. Ē? Pea naʻe hoko mai ia. Naʻe hoko mai ia ʻo kakano mai ia he tamasiʻi ko ʻAhoʻeitu. Ē? He ko e foʻi fokotuʻutuʻu ko ia hangē ko hoʻo hanga ʻo fakamaama mai. Naʻe fokotuʻutuʻu e faaʻi kavei koula pe ko e faaʻi fakalangi, naʻe kamata ʻaki pē ia e fakanofonofo ʻe Tangaloa ʻEitumātupuʻa, he naʻa ne fai ʻi he tauhi vā, naʻa ne fai ʻi he fakaʻapaʻapa. He, neongo ko e lahi ko ē ka ko e ʻuhinga, ko kimoutolu ko hoʻomou fehuhu ʻo moutolu ia mei tuʻa, he ʻikai ke mou fuʻu vāofi moutolu mo e kakai, ko e kakai e fonua ni, fili e siʻisiʻi taha, he ko ʻene fehuhu mei heni ʻe fakaongo ki ai e kakai pea ʻikai ngata ai. Hangē ko e tala ʻo ʻenau sika ʻātoa. Ko ʻenau sika ʻātoa naʻe mālohi e siʻisiʻi. Ē, ʻa ia naʻe mahino mai naʻa nau tau e kau tama pea mālohi e siʻisiʻi, toe fakataha ko ʻene faʻē mo ʻene fehuhu, pea mei he ʻotu fanga ʻo ʻetau talanoa kia Vaʻepopuʻa, ē, ka te u fakafoki atu ʻe Lehaapoto ke ke hoko atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Pouvalu, mālie ʻaupito hoʻo hū mai, ē? ʻA ia mahino foki, ko e foʻi talanoa mahino pē ia, meʻa pē he houʻeiki mo e kakai fonua. Naʻe fai e kiʻi tau ko ena ko ē ʻi langi ʻana ke. Mahino mai naʻa nau kē. Pea mahino mai ko e ʻalu e talanoa, naʻa nau tāmateʻi ʻenautolu ʻa ʻAhoʻeitu, ē? Pea ʻalu pē talanoa pehē ko ē, ke toe fakamoʻui ko ē ʻa ʻAhoʻeitu ke kumete ke nau lua ke kumete, ko e foʻi talanoa mahino pē ia, ē? Pea ko ʻeku nofo ko ē ʻo fakakaukau ko ē ko e sio maʻu pē, sio maʻu pē ki he anga ko ē Falefā pea mo ʻAhoʻeitu ko e meʻa naʻe ʻalu. Ka hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke talanoa mai ki ai. Ko e moʻoni, moʻoni. Ngaahi meʻa kātoa ko ena ko ē ki he tauhi vā mo e loto tō. Pea mo e taha ko e faʻē ko ē ʻa ʻAhoʻeitu ko ē mei māmani. ʻO fai ai e fatu fonua ko ē, ko e namoa fakaelangi ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ē? Ke nau ō hifo, ʻo fai sivilaise sai. ʻA ia ko e foʻi talanoa foʻou ē, ʻoku tau talanoa ai, he tauhi vā mo e fakaʻapaʻapa. Ka ke faʻa lekisā maʻu pē foki ʻetau meʻa, ki he uho, ko e hā leva e uho, ē? ʻA ia ko e uho, ko ʻetau hanga ia ko ē ʻo hifihifi iiki ko ē, hifihifi iiki ko ē e fuo. Ke tau sio meimei ʻa e fuo fakasaienisi mai, meʻa ko ē, ko e hā leva hono uho, ko e hā ʻene significant ko ē, ke hā e foʻi meʻa ke ngāue. ʻIo, ʻio. Ke ngāue e foʻi fokotuʻutuʻu, ē. Pea ko e sio leva ē, ko e nofo pē ʻo siosio pē, siosio pē Pouvalu. Pau pē ange, ʻa ia ko e uho ia, ko e tauʻatāina kakato, ē? Ka ko e tauʻatāina kakato. Kuo pau ke maʻu e tauʻatāina kakato ia. Sio ki heʻenau tau, pea nau feʻitangaki, pea nau, ē? Nau nofo ʻo nau tolo ako e tauʻatāina kakato ke ʻoua te nau toe siokita, ʻoua te nau toe taʻeʻofa, ʻoua te nau toe loto tāngia. ʻA ia ko e faʻahinga freedom, ko e faʻahinga tauʻatāina, tapu e ilifia, tapu, sio ki heʻenau maʻu kakato ko ē ʻa e foʻi tauʻatāina ko ia. ʻOku ou tui lahi ʻe ofiofi mai pē ki he malanga ko ena ko ē naʻa ke lau ko ē ko e tohi ʻa Sione. Ke tau hū ai pē ki hēvani ke te maʻu. ʻIkai ke te toe nofo kita ia ʻo toe nofo loto kovi mo, ē? Mo te toe nofo ʻai ke maʻu haʻate meʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ko e fuʻu luva kātoa ko ē kau tama. ʻA e ngaahi meʻa ko ē tatau pē mo e luva ko ē Tupou ʻUluaki ko ē. Mālie. ʻA e tuku fonua ki he ʻOtua. Ko e foʻi tauʻatāina kakato ia. ʻIkai ke te fakakaukau kita he te siokita. Pe ko te taʻeʻofa, pe ko te loto tāngia. Te ʻalu kita ia ʻo maʻu e foʻi tauʻatāina ko ē. Mahalo ko e ofi taha ia te hū ki hēvani ko ē ʻi he lotu foʻou ko ē he taimi ni, ē? Ko e serenity, ko e faʻahinga meʻa ko te calm and collected, ko te nofo kita ʻo te ʻofa moʻoni ki he fonua, ʻofa moʻoni ki he fatongia, ʻofa moʻoni ki he hā e meʻa ko te mamahi, ē? He ko te tuʻu foki he taimi ni ia, kapau ʻe ʻikai ke maʻu e foʻi tauʻatāina kakato ia ko ia, ke te kei nofo pē kita ʻo pō. Naʻa haʻu ko ia ʻa leva e kau Falefā ʻo fokotuʻutuʻu leva e ngaahi mafai, ē? ʻA ia ko e tuʻi ē, ko e tumutumu e tuʻi, ko e hau ē. Naʻe ʻange leva hono mafai ʻana ke toputapu ʻaupito. ʻIkai pē ke kau e tuʻi ʻa e ngāue, ē? Toputapu ʻaupito, ko e anga ia ʻeku sio ko ē, ē? Mahalo naʻe ʻi ai pē mafai pule ia, he naʻe lipooti pē meʻa kotoa, naʻe ʻave pē meʻa kotoa ke aʻu pē ki he tuʻi, ē? Pea ʻoku ou tui lahi au naʻe ʻi ai pē ʻa e influence ia pe naʻe ʻi ai pē ha kaunga e tuʻi ki he meʻa ko ē. Ka kiate au, ko hono fakalele ko ē fonua naʻe vahevahe pē he kau Falefā toko fā. Toe nofo pē mo e tama lahi taha ia, Talafale, ko Tuʻi Faleola. Ko e foʻi, kiate au ko e foʻi faʻunga. Ko e foʻi system, ē? ʻA ia, ko ʻene haʻu ko ē ngaahi meʻa ko ia, naʻe vahevahe nautolu e fonua. Kau tama ko ē ki Pulotu, kau tama ko ē ki he ngaahi faiva, kau tama ko ē ki kelekele, kau tama ki moana, ē? E kau Falefā. ʻO haʻu fakatupu fakaholoholo mai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau toki aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni. Ka ʻoku tau haʻu foki tautolu he ʻaho ni, hangē ʻoku tau fuʻu mamaʻo tautolu ia mei he foʻi kamataʻanga, ē? Kamataʻanga ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi loto tāngia, lahi ʻaupito e ngaahi siokita, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he taimi ni. E ngaahi mafai pule kehekehe, ē? Pea ʻoku toe ʻoatu ia ʻo te fakafekiki mo e ngaahi meʻa ko ē. Ka kiate au, sio ko e kamata ko e kau tama naʻa nau tā sīpinga mai. Pea ʻoku ou tui lahi ʻe Pouvalu ko e foʻi kuonga pē eni. Naʻa ke faʻa talanoa pē ki ai. ʻO aʻu mai kia Momo, ē, ʻa e foʻi Tuʻi Tonga ʻe 10 mahalo. Aʻu mai kia Momo, naʻe peseti ʻe 100 pē ʻa e melino ia, mo e talangofua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moveu ʻi Tonga ni, ē. ʻO toki ʻo, pe ko fē foʻi kuonga naʻe toki hū lahi, hū mai ngaahi meʻa muli. ʻO toki kamata e fanga kiʻi moveu ko ē ʻi Tonga ni ʻo hoko mai, kae kehe ka ko e tafoki tau ē ko e mafai pule, ko e kiʻi mafai pule pē ʻoku ou fie talanoa ai, ē. Fie talanoa ai ko e tuʻi he taimi ko ia, naʻe toputapu ʻaupito pē, mahalo ko e fuʻu ʻotua pē. ʻAi pē ke hangē pē ha ʻotua, meimei hangē pē ko e sino hā mai pē ʻotua, pe ko e fakafofonga ʻotua ʻi māmani. Pea ko ʻenau tauhi ko ē ki ai naʻe toputapu. Fakatoputapu pē meʻa kotoa, tapu ke pā hono vaʻe ʻona naʻe fata holo pē. Mo e hā ko e ngaahi meʻa ʻoku meaʻi pē ʻe houʻeiki mo e kakai e fonua, ē. Ka ko e ʻuhinga ʻaku ke foʻi meʻa ko ē, ke foʻi faʻunga pe ko e foʻi sisitemi, ē? Foʻi sisitemi ʻoku mālie. Hanga leva e kau tama ko ē ʻo fai e ngaahi fakamatala ko ē, ʻo fai mo e ngaahi ngāue ko ē, mo e ngaahi fatongia ko ē, ʻo toki haʻu ē ko ē ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ia, toki ʻasi mai leva e ngaahi meʻa kehekehe ko ē. Ko hono hanga e kau tama ko ē ʻo fokotuʻutuʻu foʻou ko ē e meʻa ko ē anga fakatonga, ē? Toki ʻasi mai e ngaahi meʻa ia, ko e houʻeiki fafine, hiki nautolu ia ke toe ngeia ange ia, ē? ʻOku nofo ʻa māmani he taimi ni hangē palopalema nautolu he gender issues ko eni. Kau ai e kakai fefine, ē? ʻAi tokua ki he equality mo e ʻikai. Ko e fokotuʻutuʻu e kau tama tau tuku e equality, haʻu moutolu toe māʻolunga, ē? Haʻu moutolu ke te mou fakaʻeiʻeiki moutolu. Kae fai e ngaahi saupulu ko e ʻapi, ngaahi fatongia e faʻē, ngaahi fatongia e faʻē, te ke nofo pē koe ki hē ʻo fai hono tauhi e fānau, fakalekesi e fānau. ʻA ia ko e mimimi ko e ngaahi akonaki mo e ʻolunga e kaliloa, ko e mohe ofi, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e fatongia mamafa e faʻē. ʻOku ʻikai ko e faʻē ia ke ʻalu ia ʻo ngāue, kae liʻaki e fānau ia, pea foki mai ia ʻoku ʻaisi atu e fānau ia ʻoku kei valevale pē, ē? Kae kehe, ko e anga ia ke toutou sio ko ē ki mui ko ē mei onoʻaho. Ē, Pouvalu, ʻoku ʻasi mai e ngaahi meʻa ia ko ia, ʻoku ʻikai ke u lau au ia ha tohi. Manatuʻi foki naʻa tau ʻosi kamata mai pē ʻoku ʻikai ke loko lahi e literature review ia he fatongia e kau matāpule, ē? Ka ʻoku ʻalu foki e taimi ʻoku tau nofo tautolu ia, ʻo pehē ko e fatongia e kau matāpule ko e ʻopo tali holo mo fai ha lea mo e ngaahi, neongo ko e ngaahi nāunau pē ia mei onoʻaho. Ka ko e ngaahi fatongia e kau matāpule ia. Manatuʻi ko e kuonga ia ko eni mo hono taimi mo hono ngaahi pole. Naʻe kau e kau matāpule ia ʻi he faleʻi ʻo e tuʻi, faleʻi ʻo e ngaahi tafaʻaki kehekehe, ē? Faleʻi ki ʻolunga, toe faleʻi ki lalo, ē? ʻA ia ko e nofo ko e matasioʻata pē foki mei he fale kau matāpule, hangē ko e meʻa naʻa ta talanoa ki ai, ē? Te u nofo atu mei he fale fā, ē? Ko e tau sio leva ki he ngaahi, tau pehē ko e taimi ni ʻoku tau talanoa he ngaahi totonu, pe ko e ngaahi fatongia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni, kamata pē tuʻi ia, naʻe fakaʻotua pē. Naʻe ʻange naʻa ne maʻu pē ia e totonu fakaʻotua, ke hoko ko e tuʻi fakaʻotua, ē? Te hoko pē e tuʻi ia fakaʻotua pē mei manava. He hoko mai ko ē maʻa houʻeiki ʻo hokohoko hifo, ʻi he lolo fakangalo mo hai foki e kau tama ko ē naʻa hoko, ē? Mei manava pē ke hoko ko e pule lelei. ʻA ia ko e pule lelei eni ʻoku tau longoaʻa he taimi ni he ngaahi politikale ko e, ʻa ia ko e born leaders ʻi he ʻoku sio, ē? Teʻeki ke fanauʻi mai tuʻi, mei manava pē ia, kuo ʻosi hoko pē ia ko e pule lelei. Ko e ʻuhinga ke fakaʻotua e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau kamata mei ai, ē? Sai, ʻoku tau nofo ko ē tautolu ko ē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e fuʻu ʻofa lahi fakaʻotua ʻoku fai mai he tuʻi ki hono kakai, ē? Ka naʻa tau aʻu mai tautolu ki he kuonga naʻe hangē ko ē ʻoku lahi e lau ia ki he tuʻi, ʻoku taʻeʻofa pea ʻoku hā mo hā. Ko e tuʻi lahi kapau ko e ʻuhinga e kiʻi fakatotolo, ke toe hanga ʻo kiʻi fakafoki mai e ngaahi meʻa fakaʻotua ko eni mei he kamataʻanga. Ke lava ke tau fakatokangaʻi e fuʻu ʻofa fakaʻotua, e fuʻu ʻofa lahi mo ena e tuʻi hono kakai, ē? Neongo te u fēfē anga e sio ki ai e kuonga. Ka te u fokifoki pē ē Pouvalu ki he kamataʻanga, ē? Ka ko e lahi pē mai pē faingamālie he kahaʻu, te ta hanga tonu mai mei he foʻi hama ko ē ke femotaʻa mai ki he taimi ni. Ki he kuonga ko ē he taimi ni ka ta sio leva pe ko e hā e meʻa naʻe hoko. Hā e meʻa naʻe mafulifuli ai e meʻa ko ē. Mei he sio pē, mei he matasioʻata pē ʻa e kau matāpule, ē? Ko ia. Ko e tuʻi ia, mo e kau Falefā, hū mai mo e kau Loʻau. Manatuʻi foki, ke hū mai ʻa Loʻau ia, sio ʻa Loʻau ia. E fuʻu ʻofa lahi pehē ʻa e kakai ko honau tuʻi. E fuʻu feʻofoʻofani ko ia, ko e tauhi vā. Hangē ko e hisitōlia ko ē Kakava, ē? Haʻu leva ʻa Loʻau ia, sio atu fetalanoa, sio ʻa Loʻau, fakatumutumu ʻa Loʻau, si, e fuʻu ʻofa lahi pē. Ange ʻofa atu ʻa e ongo mātuʻa, ke kalusefai ʻena tama, ko e ʻuhinga ke taumafa e tuʻi. Te ange he ʻofa atu ʻa e tuʻi ia ke ʻoua, ē? Tanu ai pē, tanu ai pē ʻo telio ai pē ʻo e meʻa. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa, faʻa lahi pē talanoa ia ki he foʻi, ki he kava. Ko e te ke toki hanga ʻe koe Pouvalu mo Tupou-mo-Lotuma mo Saiango mo ko mo Faivalea. Ke hifihifi iiki naʻa ku tatalanoa foki he uho, ē. Ko e uho eni ta ʻalu ki ai taimi. Hifihifi iiki fanga kiʻi meʻa ke mahino ki he kakai e fonua. Ke toki hokohoko mai ʻa māmani, ē. Ko fē pē ʻa e kakai ke nau sio ki he foʻi faʻunga ko ia naʻe ʻi Tonga ni pē. Naʻe kamata mai mei Tonga ni pea toki mahalo naʻe kiʻi moʻongia he hū mai e ngaahi sivilaise kehekehe naʻe hū mai, mo e ngaahi ʻilo kehekehe, mo e ngaahi ako kehekehe. Sai, ke kiʻi ʻatu pē ki he foʻi poini ko eni Pouvalu pea u kiʻi tuku atu. Mahuʻinga leva hono hanga ko ē he kau Falefā fokotuʻutuʻu ko ē ngaahi mafai. Pea mo ʻenau fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga e kelekele pea mo e ʻulufonua, ē? Mahino ʻenau sio nautolu ia ki he vavaloa pea mo moana. Ka nau sio nautolu ko e meʻa ʻoku taupotu mai kia tautolu ko e kelekele mo e ʻulufonua, ē? Ke ʻoua ʻe paʻosiʻi, ē? ʻOua ʻe paʻosiʻi e kelekele mo e fonua, ko ʻene paʻosiʻi pē, ko e mate ia e meʻa moʻui kotoa pē, mo e faʻahinga meʻa kotoa pē, ka ko e mate pē e kakai, ē? ʻA ia ko e kakai naʻa nau tefito ʻenau moʻui he kelekele, pea mo e ʻulufonua, ē? ʻA ia ko e kelekele he lea ange ko ē ki siosio atu. ʻOku mānava ai hono fakapalanisi ko ē meʻa kotoa pē he moʻui e tangata, ē? ʻA ia ko e kelekele, ʻoku hanga e kelekele ʻo fakapalanisi ʻa e fetokoniʻaki ʻa e ʻea, vai, ʻōseni, vavaloa, ʻunivēsi, mo e meʻa fakanatula kotoa pē. Koeʻuhi ke tau moʻui, ʻa kitautolu ko e kakai e fonua, kakai tangata. ʻA ia ko tautolu e kakai, ko e kelekele mo e ʻulufonua, ko ʻetau moʻuiʻanga ē. Ka kuo pau pē ke tau fefakaʻapaʻapaʻaki, fetauhiʻaki, ke tau tauhi lelei ki he kelekele mo e ʻulufonua, ʻe tauhi lelei mai ʻulufonua mo e kelekele kia kitautolu, ē. ʻA ia ko e kiʻi foʻi poini ia ʻoku ou tō atu taimi naʻa ngalo ia ʻiate au. Pea ke kiʻi hū mai Pouvalu, ko tui lahi. Kapau ʻe ʻikai ke tau toe mahuʻingaʻia e fanga kiʻi meʻa ko eni, ko mole hotau fonua meʻa kehekehe. Hū mai pea ko e sio fakamāmani lahi heni kau ki he climate change, mo e ʻātakai, mo e meʻa. Lahi hono siʻi paʻosiʻi hotau palanite, ē? Lahi e maumau e palanite. He ngaahi paʻosiʻi kehekehe, siokita, kau taki mo e ngaahi fonua hau, ē? Ka ko e sio ko e foʻi akonaki naʻe fai mai ko ē he kau Falefā. ʻOua ʻe paʻosiʻi e kelekele pea mo e ʻulufonua. He ko honau ʻoku na hanga fakapalanisi ʻa e fetokoniʻaki. Sio, fetokoniʻaki, ʻoku mahino mai ʻene tauhi vāʻaki ʻa e ʻea, mo e vai, mo e kelekele, mo e ʻōseni, mo e vavā, ʻoku nau toe tauhi vā, nau toe kavei koula pē mo nau, ē? Ko e te u kiʻi ʻoatu Pouvalu, ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku ʻai pē ke manatuʻi naʻa ngalo ʻiate au he fetalanoa ko ē, ka ʻoku lahi pē meʻa te ta talatalanoa lelei pē ki ai, ē? Mālō Pouvalu. Mālō ʻaupito Lehaapoto, ʻoku ou tui ʻoku ʻunuaki mai pē ʻa e talanoa ʻoku ke fai, ko e ngaahi poini ʻoku ke ʻomai, ʻoku ou fie lave nounou pē ki ai kae fakafoki atu ʻo Haukafa, mo Lalava, pea mo e fakakaukau ʻo e kau Falefā, pe ko e kau matāpule, pe ko e houʻeiki Falefā, ʻi hono fakalea fakakauhalaʻuta, ka ʻoku ou fie lave pē ki he mahuʻinga e tuʻi. Mahuʻinga naʻa ke fakamamafa mai ai ʻa e kau Falefā, ʻi he fakanofonofo, pea ʻai leva pea mo Haʻa Talafale, pea ʻai leva mo e foʻi Haʻa Tuʻi. ʻO ui ko e Haʻa Tuʻi Tonga, ē, he ko e anga ko ē ʻo e pā mai ngaahi talanoa ki muʻa ʻoku pehē naʻe ʻi ai e Tuʻi Pulotu, naʻe ʻi ai ʻa e Tuʻi Manuʻa, ē. Pea ko e sio foki ko eni ia meia tautolu, tau pehē ko e femāfulifuliʻaki pē ʻa e kakai tatau ko tautolu pē ʻoku ʻi ai e Tuʻi Pulotu. ʻE tau māmāfuli hake ʻoku ʻi ai e Tuʻi Manuʻa. Tau toe māmāfuli hake, hangē ko hoʻo talanoa, ʻoku toe ʻomai ʻa e fakakaukau ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi poini ʻuluaki ia ʻoku ou fie tānaki atu pē ki hoʻo fakamatala, ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai ʻa e meʻa ko e tuʻi. Mahuʻinga ke ʻi ai e meʻa ko e ngaahi haʻa, pea tala mai leva ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai e meʻa ko e tuʻi. ʻA ko e tuʻi ko ia ʻa ʻetau tamai, ko ia ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e haʻa. He te tau fai ʻa e ngaahi fatongia ʻo e haʻa, pea pehē ki he kau matāpule, mo e kau tauhi fonua, mo e kāinga, mo e faʻahinga, Ka ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke fakamaʻunga ki ha foʻi ivi lahi ʻe taha ʻi he fonua fakalūkufua, ē? ʻOku ou tui ko ʻeku kiʻi tānaki pē ia, he ʻoku ne fakamanatu mai Lehaapoto ʻa e mahuʻinga ʻo ʻi ai e foʻi ivi ʻe taha māʻolunga ange ko e ʻOtua ʻi heʻetau nofo ʻa eni ʻoku tau hū mo lotu ki ai he ʻaho ni. Fakakaukau tatau, ko e fakakaukau tatau mahuʻinga ke ʻi ai ʻa e foʻi ivi mālohi ʻe taha, ʻi ai e taimi te tau fiemaʻu ke tau unga ki ai, ke ʻomai haʻane tānaki fakakaukau fakaʻosi, ke ʻomai haʻane vakai. He ʻoku fiemaʻu pē he faʻahinga tangata ke ʻomai ha foʻi fakakaukau mo ha foʻi ivi mo ha foʻi tuʻutuʻuni pehē. Kau hoko mai ki he poini ua mahuʻinga hoʻo talanoa, ko hoʻo talanoa ki he kelekele. Ko hoʻo talanoa ki he kelekele mo e akonaki ʻo e, ko e kelekele ko e fonua ia, ko e kelekele naʻa ke hanga ʻo haʻihaʻi ki he faaʻi kavei koula pe ko e ngaahi faaʻi ivi fakalangi ko ia fakamōlale mo fakaʻulungaanga. Pea ʻoku ou mālieʻia ai he ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu mai Lehaapoto, ʻoku ʻikai ko e kelekele ia mo ʻetau talanoa fonua ko ha toki meʻa ʻa e Haʻa Takalaua, pe ko e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, pe ko Tāufaʻāhau, fakatapu ki ai, fakaʻapaʻapa ki ai. Naʻe fakavaʻe pē he kamataʻanga ʻe he Haʻa Tuʻi Tonga, pea fakavaʻe pē ʻe he kau Tangaloa, mo e kau Maui, mo Havea Hikuleʻo, ʻa e mahuʻinga ʻo e vahe fonua mo e kelekele. He ʻoku hangē ko hoʻo poini naʻa ke ʻomai. He ʻikai ke tau lava ʻo talanoa fonua, ka ʻikai ke fakakau mai e kelekele. Pea ko e kelekele, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e fonua mo e tala e fonua talu mei he Haʻa Tuʻi Tonga. Pea mo e kau Falefā, ē? ʻOku ou tui ko e mahalo ko e ongo poini pē ia ʻoku ou manatuʻi mei he ʻū poini mahuʻinga naʻa ke talanoa ki ai, ka te u fakafoki atu Lehaapoto, mahalo te u toki manatuʻi ha toe poini ʻe taha nai, kae tuku atu muʻa kia koe ke hoko atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Pouvalu, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko e lahi ʻaupito hoʻo ʻaonga ka tautefito kia koe pea mo Tupou-mo-Lotuma. He tau faʻa seminā ko ē naʻa faʻa fai mai ko ē tau ki ʻapiako ʻi Maʻananga. Ka ko e taimi ni foki, ko e tama talanoa he ope mo e ngaluʻea. Pea ʻoku ou loto pē ke toʻo mai, ʻe ngali motuʻa pē ngaahi meʻa ko eni kia tautolu. Ka ʻoku ou tui nai pē ke telia e kau fanongo mo kinautolu ko ē nau mahuʻingaʻia he ngaahi talanoa pehē ni. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ou talanoa ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻe Pouvalu hangē ko e meʻa pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ē? ʻOku ʻikai ke ʻasi ha tohi. Naʻa tau talanoa pē tautolu he ngaahi meʻa ko eni, talanoa naʻa ke fai, talanoa naʻe fai ʻe Tupou-mo-Lotuma. Naʻe ʻikai ke mou lau ʻe muʻa ha tohi. Ka ko ʻetau talanoa ko eni ʻoku fai ʻaki pē ʻetau vavanga, mo ʻetau nofo pē tautolu ʻo sio ki onoʻaho. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko ko ē he ngaahi ʻaho ni. Ko e haʻu ko ē e ngaahi pole mo e ngaahi palopalema kehekehe ʻoku hoko ʻi māmani, tautefito ki Tonga ni he ngaahi ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he ngaahi tala ko ē naʻa, talanoa naʻa tau fai, naʻa tau talanoa he taʻu ʻe nima kuo hili, he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu. ʻOhovale pē ʻoku haʻu e faʻahinga meʻa ē, ʻikai ke toe tui e ngaahi fonua haʻu he taimi he ʻaho ni, ki he faʻunga ko e puleʻanga fakatuʻi. ʻIkai ke nau mahino ʻe nautolu tala ia ke pule pē kakai, puleʻanga pē kakai, maʻa e kakai, ē? Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou huluhulu atu e ngaahi meʻa ko ē naʻe hifo mo e kau tama ko ē mei langi. Naʻe fakaʻotua pē ia ʻa ena naʻa ke toe hanga fakapapauʻi mai. Fakaʻotua pē ngaahi fokotuʻu ia. Ka ʻoku tau ʻalu pē ʻo fenāpasi pē e ʻOtua ko ē lotu muʻa mo e ʻOtua ko eni he lotu foʻou ko eni ʻoku tau ʻalu ai he taimi ni. Ko e ngaahi meʻa lelei. Moʻoni, moʻoni. Ka ko e faʻunga ʻoku lelei. Neongo ʻoku tau aʻu mai ki he konga ko eni, ʻoku tau sio pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Naʻa ʻosi talanoa pē ki ai he tau meʻa ko ē. Ko e Loʻau pē ʻoku mateuteu, mateuteu ke ʻeke mai ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻoku sai. Ko e lahi ʻaupito e ngaahi fakakaukau ʻa e Loʻau. Ka ko e ʻuhinga foki, ke ʻi ai hotau leʻo, hotau leʻo ki he kau maʻu mafai he fonua mo kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi polokalama kehekehe ke tokoni ki he kakai e fonua. Mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe, e ngaahi mafai pule mei ʻolunga ki lalo, ē? Ka ʻoku fakamāfana ʻeta talanoa, pea ʻoku hanga ʻo kamakamata atu ʻe ʻeta talanoa ki he ngaahi meʻa lalahi ko eni. Pea ʻe ʻalu pē ia, ʻe ʻalu pē ia ʻo tatau pē mo e meʻa ko eni ʻoku tau feinga ki ai he ngaahi ʻaho ni. Hangē ko e foʻi tufunga fonua ko eni, naʻa tau tala atu ko ē naʻe hifo mo e kau Falefā mei mei langi. Naʻe fai e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ia, ke ʻoua ʻe ʻi ai ha masiva ʻi Tonga ni. Naʻa ku faʻa talanoa he meʻa ko eni, ʻo toe talatalanoa, mahalo te fuʻu ʻikai ke ʻi ai ha tohi ia ke tohi mai he taimi ko ia, ē? Ka taha naʻe tuʻu tonu ʻo sio. Ka ʻikai ha taha naʻe tuʻu he taimi ko ia ʻo sio tonu e meʻa naʻe hoko, ē? Pau ke ʻalu, pau ke okooko holo pē, kau tangataʻeiki. Meʻa ni, ko e taimi ni ʻoku hanu e kakai ia ke fai e tufatufa ke aʻu ki he masiva, ē? ʻIkai ko Tonga ni pē. Fonua kotoa pē, hanu e kakai he kau politiki, ʻikai ke aʻu e tokoni ki he masiva. Naʻe fēfē nai hoʻo sio ki Tonga masiva? Ko e tangi mātuʻa ni ia, he talanoa pē, ē? Mo ta, anga leva te ne, ʻalu hifo kau falefā ia. Meʻa naʻe fokotuʻutuʻu ne toki ʻoua pē ʻi ai ha masiva. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻe mou anga mou ʻilo naʻe masiva Tonga, talamai ʻe ʻIka. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha masiva ʻi Tonga, ē? ʻA ia ko ʻeta fanongo he masiva. Ko e fiekaia mo e ʻikai ke ʻi ai ha fale ke mohe ai. Ko Tonga ni naʻe fuʻu māʻolunga ʻaupito ia. He kuonga ko ē kau hifo mei langi mo e kau falefā, ē? So, ko e meʻa lelei ia ke tau sio ki ai. Puleʻanga fakatuʻi, mo e hā ngaahi fokotuʻu fakaelangi, fakaeʻotua. Hū atu pē ko e maʻu foʻi faʻunga ʻikai ke ʻi ai ha masiva, ē? He ʻoku hanu e kakai he taimi ni toko ʻoku lahi e masiva, mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻIkai ke ʻi ai ha fiekaia. ʻA ia naʻa ku lave fakaʻanenai, ko hono hiki ko ē kakai fefine. ʻA e ngeia kakai fefine, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē e ngeia kakai fefine. Mālie. ʻOku pehē pē Pouvalu, ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia, ko ʻetau manako fefine, e anga ko ē, e anga hūfanga he fakatapu, ē? Mālie. Ko e ʻuhinga ka ʻi ai haʻate fānau, ʻe kehe ange ʻete ʻofa heʻete fānau fefine, heʻete fānau tangata. Ka ko au eni he taimi ni, ʻoku ou aʻu ki he ʻete fānau fefine, ē? Pea ko e talanoa mo e mātuʻa, he faikava, mo e meʻa talaange, pe fēfē hoʻo fānau fefine, talamai ʻe ia, ʻoku ke kiʻi tokanga ange kita ki he fānau fefine, ki he fānau tangata, ʻa ia ko e faʻahinga ngeia ko ē naʻe ʻange ki he kakai fefine, ʻe lava pē ke hoko mei he ngaahi foʻi fakakaukau ko eni kuo ʻoatu, ʻe lava pē ke ne fānau mai. Pea mo e taha pē, ko hono taʻofi ʻaupito pē ia he naʻe fonu ke talanoa ko e meʻa ko eni pea ʻoku ou kei maʻu pē ʻe au aʻu ki he ʻaho ni. Ko hono fakapalanisi ko eni ʻa e Tuʻi Tonga tangata mo e Tuʻi Tonga fefine. Te ke manatuʻi pē naʻa ke ʻosi sā pē ngaahi meʻa ko ē, ē? ʻA ia ko e fakapalanisi ia ko ē e gender, ke equality ko e gender, ē? Pea ko e ʻulumotuʻa leva ia, pea ʻoku ou sio pē au ko e matāpule foki au ko e Falefā. Pea ʻoku ou sio pē au he ngaahi ʻapisia mo e ngaahi meʻa ko ia. Kau nofo pē ʻo talatalanoa pē mo e mātuʻa. Ko e ʻulumotuʻa ē, ʻoku tuʻutuʻuni he ʻapisia ʻi tuʻa hē. Ko e fahu ē, ʻoku ʻi loto fale ia hē, ē? Hangehangē kiate au, ko e foʻi ʻohake ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ke talanoa ko ē ki ai. Ko hono fakapalanisi ia ka hanga kau tama ia ko ē ʻo hiki ia ke toe māʻolunga, ē? Ke toe, ʻa ia ko e kakai fefine ʻi Tonga ni. Ko e monūʻia lahi ʻaupito tautolu ko ʻetau mali Tonga. He ko ʻetau kakai fefine ko ē mali Tonga, ē? ʻIsa, ē? Monūʻia ha kiʻi fefine Tonga ʻe mali Tonga. Ko e ʻuhinga, ʻe hiki ia ki ʻolunga. ʻIkai ke pehē ke tuku hifo e kau Mosilemi. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei pē e kau Mosilemi, ē? Ke te mali ko ē, kakai fefine kau Mosilemi, ʻoku kiʻi māʻulalo ko ē he kakai tangata, ē? ʻIkai ke hūfanga he fakatapu, ʻikai ke u loto ke ta. Ka ko e ʻuhinga ia ke mahuʻinga ko ē, ʻa e ngeia e kakai fefine, anga e sio ko ē, e fokotuʻutuʻu, ko e fokotuʻutuʻu eni mei onoʻaho ko ē, e kau Falefā, ē? ʻIkai ke toe. Sai, nau mahuʻingaʻia leva he ke moʻui lelei e kakai, ngaahi ʻaho ni, tau sio ki he foʻi meʻa ē kuo hū mai e ngaahi mahaki fakaʻauha, mo e ngaahi meʻa kehekehe he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e taimi ko ē naʻe fuʻu mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ē, ki he foʻi faʻunga ko eni haʻa, mo e Falefā, mo e tuʻi, ke moʻui lelei hono kakai, ē? ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ʻai hake ʻenau kakai, ko e kakai ʻoku sino vaivai mo mahamahaki mo. ʻA ia ko ʻenau lelei taha ke fai e ngaahi meʻa ko eni ki honau kakai neongo, ʻikai ke taʻofi e fanga kiʻi mahaki ʻoku ʻasi mai. Mahalo ko e fanga kiʻi mahaki naʻe ʻomai mei muli, lahi ʻalu e folau kalia. Ka ke kau ia he ngaahi ʻāsenita, ke ngaahi tefitoʻi kaveinga. ʻA e fuʻu faʻunga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ou loto pē ke ta talatalanoa pē ki he ngaahi faʻunga ko eni, mei he kamata mai e kau Falefā, pea ta ʻalu luelue ai pē ʻeta ngaahi polokalama ko ē ʻa taʻu. Ke ta sio leva, ke ta sio leva ki he mamaʻo ʻaupito ko eni ʻa e tamai ʻa Tonga, mo e faʻunga ko ē ʻa Tonga he taimi ni, ʻo hoko ai e ngaahi fakatuʻutāmaki, mo e ngaahi meʻa kehekehe, haʻu ʻo tau ʻo hoko ko e ngaahi palopalema ʻi Tonga ni, ē? ʻIo, sai, moʻoni. Ko e naʻe ʻeke ki he mātuʻa, naʻe fai ha ako, naʻe fai ha ʻapiako mo ha, ko e ako ko ē ki he kakai Tonga, naʻe fakatatau pē ko ʻenau tukakanga, ē? ʻA ia naʻe ako ki he kakai Tonga, naʻe talanoa pē ia pea toe practical, fakatatau pē ko e tukakanga mo fatongia. Mo e hā meʻa ko ē ngata ʻi ho ʻino, ē? Ka ko e hoko pē ngaahi meʻa ko ia ko e moʻuiʻanga. Pea ka pē te ke toe, ʻa ia ko e specialist mo e mahalo ngaahi lea faka-Tonga. Ko e specialist ʻaupito pē ako faka-Tonga ē. Pea ʻoku fakaʻosi pē kiʻi poini ko eni Pouvalu ka ta toe, ke tuku atu ke ta talatalanoa pē. Pea ʻoku fakamanamanatu ngaahi meʻa ko ē ke fakaʻosi atu ke mau ke toe lahi pē ʻeta taimi, ē? ʻIo. ʻA ia ko e hū mai ko e ako, ko e talanoa ʻa e mātuʻa naʻe pehē, ko e foʻi lea ko ē ko e ʻiloʻi kita. Ē? Ko e ka foʻi lea foʻou ʻi māmani ko e know thyself, he ngaahi puleʻanga kehekehe pē ʻo māmani, ē? Ko e foʻi lea ko e ʻiloʻi kita, ko e tumutumu ia ʻo e ako faka-Tonga, ē? Ko e tesi mālie, ko e fakatotolo ko ē ʻoku fai. Pea talanoa ai foki ke mahino kiate au, pea ko e meʻa ʻoku ou loto ke tuku, ke te ʻiloʻi koe kita, kapau te te ako ke te ʻiloʻi ha meʻa. Pe ko te ʻiloʻi ha, pau te u ako ke ʻiloʻi ʻa Siua Lafitani. ʻO ʻalu fakatotolo, fakatotolo ʻa Siua Lafitani. Ko e momeniti pē ʻoku ʻiloʻi koe ʻa Siua Lafitani, ʻoku ʻiloʻi au au. Ko e ʻuluaki ʻiloʻi au ia kita, au. Ko e ngā, ko e hā hoku vā mo Siua Lafitani. Pau te u ʻuluaki ʻalu ke u ako ki he palanite. Ko ʻene ʻalu, ʻalu, ʻalu pē, ako ʻi he palanite. ʻO hā mai pē kia kita. Ko te ʻiloʻi leva ʻe au au, ko te ʻiloʻi ʻe kita. Ko te ʻiloʻi pē kita, mahino kia kita palanite. Ko te ʻiloʻi pē kita, hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he taimi ni. Ko te ʻiloʻi pē kita, ko te ʻiloʻi leva, ko hai hoto tuʻi, ko hai hoto tuʻi, ko fē hoto fonua. ʻA ia mālie ʻaupito e fakamatala ʻa e kiʻi kau vaivai, mālie ʻaupito. Fua atu foki tautolu he meʻa kehekehe. Tau mai ʻetau fuʻu toketā, mo ʻetau fuʻu palōfesa, ko ʻetau ʻilo meʻa ko ē, ʻai hake pē foʻi meʻa ko te ʻilo. Ko hai kolomuʻa Siapani ko te ʻilo, ē? Tau mai ko te ʻikai, naʻe ʻikai ke pehē ʻa ko ē kau Tonga. Ko e hā ko ē kau Tonga, te nau ʻilo pē meʻa kehekehe. Te nau ʻilo meʻa ko ē, meʻa ko ē. ʻA ko e momeniti pē nau ʻilo meʻa ko ē, pea nau fiemālie. Kuo nau ʻilo ʻe nautolu nautolu. Te ʻilo ʻe kita kita. Toki mahuʻinga mālie leva ʻa e ʻilo, pea mo e moʻui, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ko eni ʻoku hoko he fonua, ē? ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻe Pouvalu, kae kehe. Ta ʻalu pē ta polokalama, fuʻu ta faʻiteliha pē mo. Sio he taimi ni, mahalo ko e peseti ʻe 80 e fonua ia ʻi Tonga ni, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ia. Pe ko e hā ko ē e meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ē? Pe ko e hā ko ē foʻi keimi ko eni tau lolotonga fai holo ai. ʻIkai ke nau ʻilo nautolu ia pe ko e hā e ngaahi tools, ē? Pe ko e hā e ngaahi meʻangāue. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā ko ē e ivi e ʻinitaneti, pe ko e, ʻa ia, naʻa ke faʻa talanoa pē ki ai ʻe Pouvalu he taimi ko ē. Ko e, ʻoku lahi ʻaupito mahalo ko e peseti ʻe 30 ʻoku hypnotize, ē? ʻA ia ko e hypnotize, pe ko e kupu angonoa, pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻa ke faʻa talanoa ki ai he taimi ko ē, ē? ʻOku nau siʻi hēhē holo pē. Nau siʻi hēhē holo pē nautolu, ʻikai ke nau ʻilo nautolu ha meʻa. Ko ʻenau haʻu pē ha tama malanga mai ha meʻa ko ē, ʻalu ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou talanoa ai ko ē ki he ako. Ko hono fakamatala mai ko ē he kiʻi mātuʻa vaivai ko eni ʻoku ou talanoa holo. Ko e anga ʻenau siʻi ʻilo, manatuʻi foki ʻoku te lotu pē ʻo kole ki he ʻEiki ke tokoni mai ke fakatotolo pē. Sio ki he māʻolunga ako e kau Tonga, ē? Ko e ʻiloʻi kita. Ko te ʻiloʻi pē kita, ko te ʻiloʻi pē ʻa kita, ko hai kita, te ʻiloʻi te fonua, te ʻiloʻi vavaloa, te ʻiloʻi moa, te ʻiloʻi mahuʻinga meʻa ko ē, meʻa ko ē, meʻa ko ē, ʻikai ke toe kouna ia, ke toe fai ha ʻeke, sio ngai mai ki he foʻi lao ko ē ke tapu meʻa ko ē, tapu, te ʻosi ʻotomētiki pē, ʻe te ʻilo ʻe kita meʻa ke fai, ē? ʻA ia, nofo kātoa pē foki he talatalanoa ko eni ʻi he haʻa, ē? Pea ʻoku ou siʻi fakaʻapaʻapa pē au kapau ʻe fanongo mai ʻa e kau poto ko eni he ako, he ngaahi taimi ni, pea ʻoku ʻatā pē ia. ʻIkai ke ʻuhinga au ia ke u tipeiti mo ha taha, ʻuhinga pē au ia ke u talatalanoa pē he faʻunga ko eni naʻe faʻu ai hotau fonua. Pea mo e ngaahi meʻa kātoa, ma talanoa mo Tupou-mo-Lotuma, kātoa e ngaahi meʻa ia kau ki he moʻui e tangata naʻe ʻosi Tonga ni pē ia. Naʻe ʻosi Tonga ni pē. Tuku kehe pē, ʻa ia ko e obviously, pea kuo ʻosi mahino pē, naʻe ʻikai ke ha tekinolosia pehē ni ʻi onoʻaho, ē? Ka ko e hū mai ko ē tekinolosia ai. Hū mai pē tekinolosia ai ko e meʻangāue. Ko e meʻangāue pē ia ke fakahoko ʻaki ʻa e foʻi faʻunga, ē? ʻA e foʻi faʻunga ʻi hono taimi ʻoku ʻaonga ki he moʻui ʻa e tangata, mo ko e meʻa pē. Kapau te tau haʻu e foʻi meʻangāue ia, foʻi faʻunga pea tau ngāue hala ʻaki. Naʻe ʻikai ke ha faʻunga ia naʻa tau tupu maʻatautolu ia ke namoaʻi tautolu, ke mo kavei koula mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea tau fai tautolu e foʻi fatongia, ʻo te sio kita pē kita maʻu ai ʻete meʻa kita ē, kae ʻauha e fonua, mole ai mo e meʻa. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku hoko e climate change mo e ngaahi meʻa kehekehe, ē? Kapau ʻe hoko mai e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku teʻeki ke maʻopoʻopo, ʻa ia ko e anga ʻeku sio ē Pouvalu, ē? Pea ko e manatuʻi naʻa ke fakatalanoa pē ko ē, ko e foʻi peseti ʻe 80 ia ʻi Tonga ni, ʻoku ta talanoa pē eni Tonga ni, ē? Mei onoʻaho ia, naʻe peseti ʻe 100. Peseti ʻe 100 ia, ʻiloʻi ʻe kita kita. ʻIloʻi he kakai, te mahino ʻe kita. ʻA kita mahino ʻe tau fatongia. Mahino ʻe haʻa ʻoku te kau ki ai, mahino ʻe meʻa kātoa mei. Ko e taimi ni ʻoku ʻova e peseti 80, pe toe lahi ange, te aʻu ki he peseti ʻe 90. ʻIkai ke ne ʻilo ia ko hai hono haʻa, ko hai hono kāinga, ko hai hono faʻahinga, ko hai ia. Moʻoni lā, moʻoni lā. Ko hai ko ʻAlo ia, ko ʻAlo ia ke ʻeke atu pe ko hai hono tuʻi, ʻikai ke ne ʻilo ia ko hai hono tuʻi. ʻOku ʻikai ke fie talanoa ia, ē? ʻA ia ko e, ʻikai ke, ko e anga e talanoa pea ko e fakamolemole pē ia. ʻE Pouvalu ko e ngaahi fanongo mai, naʻa toʻo hala ʻe au ia. Tau feinga ke tau ako he kuonga ni, ke tau ʻiloʻi kita, ē? ʻO, kapau te haʻu ke tau fakamatala ngaahi meʻa, pea te nofonofo pē ko e foʻi kita ko ē ʻoku sio kita, mo e foʻi kita ko ē ʻikai ke te toe ʻilo kita ha taha kehe, ʻa e foʻi lelei ha taha kehe, mo ʻikai ke te ʻilo kita ʻuhinga ngaahi meʻa ko ē, ka te nofo pē kita te ako he te foʻi, ʻa e foʻi kita pē kita ia, he ʻuhinga kehe, ʻoku ou tui lahi pē Pouvalu kau ia he ngaahi palopalema ko ē ʻoku hoko ʻi hotau fonua, ē? Ka ke ko ʻeku manatuʻi pē ki he meʻa ko ē, ka ke toki, ko ē naʻa ke ʻosi talanoa pē he ʻū meʻa ko eni ko ʻeku fakamatala atu. Pea ko ʻeku hanga leva ʻo toʻo e ngaahi poini ko ia ke u ʻalu mo ia ki he kakai, ka ko e kau Falefā pē, ka ʻoku sio pē ki he kiʻi tangataʻeiki, ki he kiʻi ʻapisia, ʻoku ou hanga fakafehufehuʻi. ʻO ka kei toe lahi pē fanga kiʻi ngāue fakatotolo ke fai, ē? Ko ia ko e meʻa ia ʻoku fakamamahi ka kiate au he ngaahi taimi, he ngaahi ʻaho ni. He ʻoku hoko pē ngaahi palopalema ia ke haʻu e fai pē he kakai naʻe ako, ē? Naʻa haʻu nautolu mo nau fai fakapekiki ia, mo e ngaahi mataʻitohi e kau tama ko ē, mo e ngaahi ʻilo e kau tama ko ē, pea mo e faʻunga ngaahi fonua ko ē. Haʻu ai mo e faʻunga fonua ko ē, haʻu e faʻunga fonua ko ē. Ka ko e fehuʻi Pouvalu. Ka haʻu ia ke te foki mai ia ki Tonga ni. Pea ke nofo atu ko ē he fonua ko ē naʻa ku sai ai e faʻunga ko ia, ē? Kae kehe. Ko e hūfanga pē he fakatapu, ko e anga pē ʻeta talanoa, ē? Ka ko e kiʻi tuku ia Pouvalu ke kiʻi ʻai mai ka ta toki hokohoko atu, ē? Mālō ʻaupito Tupou ʻIsa ʻElehaʻapoto, fetoʻoaki pē ʻo fakalao talanoa. Ko e talanoa kia Tupou mo Lotumapa, ʻoku ou pehē ʻaki au ia talanoa kia Tupou mo Lotuma. Mahalo ʻoku siʻi fakakaukau mai Tupou mo Lotuma kia taua pe ʻoku ne lolotonga mamata mai ki heʻeta polokalama. Ko e toe pē ʻa ʻeta miniti ʻe 5, ka te u ʻoatu pē ha kiʻi tānaki pea fakafoki atu kiate koe ke fai haʻo tānaki mai mo haʻo fangatuku. Kuo lahi ʻaupito e ngaahi fakakaukau lelei mo matala mo maama kuo ke hanga fofola mai mo ʻene fekauʻaki pea mo e anga e tuʻu ʻa e haʻa, mahuʻinga e haʻa, mo e fakakaukau e kau matāpule. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai hoʻo talanoa ka kuo ke hanga toe ʻomi e ngaahi fakakaukau ʻoku nau fononga pea naʻa nau fononga fakataha mai. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻo hanga fakamavafaʻi mai e tala mo e fatongia ʻo e houʻeiki fafine. ʻOku ou manatuʻi hake e poini mahuʻinga ko ia, pea ko e tala ʻo e mahuʻinga mo e ʻeiki, mo e langilangi ʻo e houʻeiki fafine, ko e mataʻikoloa ia naʻa tau fakatoka mai, hangē ko e meʻa naʻa ke fakamanatu hake ʻe Lehāpoto, naʻe toki fai e talanoa ia ki he human rights mo e ʻū totonu ko ia, kuo ʻosi ʻoange pē he tau sivilaise ʻe tautolu ia e foʻi totonu makehe ʻa e houʻeiki fafine, Ko e ʻuluaki ko e Tuʻi Tonga Fefine, ē? Hangē ko eni naʻa ke hanga ʻo fakamanatu hake. Pea ko e ua, ko e Fahu, ko e Fahu. Ē? Pea ko e tolu, ko ʻete fakaʻapaʻapa ki hoto tuofefine, pe ko e fanga tuofāfine. ʻO ʻoua te te fai ha anga taʻefeʻunga kia nautolu. Sio ki he foʻi tolu ko ia. Fakaʻapaʻapa, ko e ʻuluaki, ko e Tuʻi Tonga Fefine. Ē, ko e kau tautolu ia he fonua, naʻe ʻai e Tuʻi Tonga, pea ʻai mo e Tuʻi Tonga Tangata, Tuʻi Tonga Fefine. Tau pehē pē ko e Tuʻi Tonga, ko e Tuʻi Tonga Tangata ia. Pea ʻai leva mo e Tuʻi Tonga Fefine. Pea ʻai pē hono tuofefine ke fepotupotu tatau ʻaki, ke palanisi ʻetau sāmena. Ko e foʻi tufunga fonua. ʻOsi ko ia pea ʻai leva foʻi tufunga fonua mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻOsi ko ia pea ʻai leva ʻulumotuʻa e houʻeiki tangata, ko e laine motuʻa taha ia he laine tangata, ʻa ia ko e ʻulumotuʻa. Tokanga ia ki he ʻū fatongia ʻo e faʻahi fale ʻa e tangata. ʻAi leva ʻa e tumutumu ʻi he laine fefine ʻo Fahu ia. Tokanga ia ki he ʻū fatongia ʻo faʻahi fale ʻa fefine. Pea fekolosiʻaki leva. Ē, pea kolosi. Naʻe ʻikai ke haʻu e mafai pule ʻo e ʻulumotuʻa ke pule ki he Fahu. Ka naʻa tau hanga fakaʻatā e Fahu ke kolosi mai, ē? Kolosi mai e Fahu ia, ʻo fahu mai ia ki he faʻahi fale ʻa tangata. Fahu ki he faʻahi fale ʻa fafine, toe fahu ki he faʻahi fale ʻa tangata. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻene fekauʻaki mo e fatongia. Haʻu leva ke fakakaukau e fatongia, haʻu leva ke fakakaukau e fatongia ʻa e mahuʻinga. He ko e ongo faʻahi fale lōua, ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia ʻa matāpule ki mataʻu, fatongia matāpule ki hema, fatongia matāpule ki he ʻulumotuʻa, fatongia matāpule ki he fahu, ē. Ka ko e poini pē ia ʻoku ou manatuʻi ʻe Lehaapoto mo e poini mahuʻinga ʻoku ou fie lave fakaʻosi ki ai kae fakafoki atu ke fakatalanoa mo ke aofangatuku ʻeta polokalama. Ko hoʻo talanoa ko ē ki he mahuʻinga ʻo e toto mo e taʻataʻa, ē? Ko e poini ʻuluaki naʻa ke ʻomai, naʻa ke hanga ʻomai e poini mahuʻinga naʻe tohi e meʻa kotoa ʻi he toto mo e taʻataʻa. Fakakaukau ko ia, fakamoʻoni, ko e anga ia hotau tala. Pea ʻoku fakamoʻoni faka-DNA ia, genetic science. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tohi ʻi he DNA pe ko ʻetau fakalea faka-Tonga ko e toto. Naʻa ke hanga fakamanatu mai e poini mahuʻinga ko ē. Ko e poini mahuʻinga hono ua, ko hoʻo tala mai ko ʻetau meʻa ko eni mo e haʻa, mo e fatongia ʻo e haʻa, ʻoku makatuʻunga ʻi he toto mo e taʻataʻa. Pea ko e haʻa, ko e kulupu fakasōsiale matuʻotuʻa taha ia, pea ko e haʻa ʻi he taʻataʻa mo e toto, naʻa ke hanga fakamanatu mai. ʻOku kei tuʻu ia ʻi Tonga, teʻeki ai ke lava ha meʻa ia ʻo liua e haʻa, teʻeki ke hū mai ha puleʻanga hau ia ke ne liua, neongo e ngaahi hū mai ʻo onopooni, ka ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe ha meʻa ʻo liua e haʻa mo hotau puleʻanga fakatuʻi. Ko kitautolu pē ia. Ko kitautolu pē. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻi ai ʻa e tuʻi mo e haʻa, ko e kāinga. ʻUhinga ʻa e ʻi ai e tuʻi mo e haʻa, mo e kāinga, ko e faʻahinga. Pea ʻoku ʻuhinga ʻenau ʻi ai ko e ʻapi. Ē, ka te u fakafoki atu, Lehaapoto, ke fai haʻo tānaki mai mo ke toki aofangatuku ʻeta polokalama ka ko e talanoa mālie ʻoku ke fai pea ʻoku ou fiefia ai pē. Mālō. Mālō Pouvalu, kae kehe, ko e anga pē ia kiʻi okooko ko ē he taimi ni, ʻoku mahuʻinga pē kiate au ke tau foki ki he kamataʻanga, ke tau sio ko ē pe ko e hā koā naʻe faʻu ai e fuʻu faʻunga ko eni, ē? Pea ʻoku kamata leva ke ʻasi mai kiate au, ʻa ena pē ko ē naʻa ke fakamatala mai. Kamata leva ke ʻasi mai kiate au e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Pea ʻoku, neongo foki ʻoku fuoloa ʻetau talanoa ko ē, hangē ko ʻetau faʻa talanoa ko ē ʻi Mananga, hotau kiʻi fale, ē? Tau faʻa ʻahoʻaho ia he talanoa. naʻe kau ʻaupito ia he fuʻu tokoni lahi kiate au, ē. He ko au ki he taimi ni, pehē pē au hangē ko e meimei ilifia, ē. Ko e pehē ʻo tuku pē ai ia. Naʻa hanga he meʻa, fekau pe ko e maʻu meʻa pē mei fē, mo e hā, mo e hā, ē. Naʻa ʻohofi au he kakai, pea ko ʻeku ʻosi loto lahi he taimi ni. Ko e ʻuhinga ko ʻeku talanoa pē ko eni mei he fale matāpule. Talanoa pē ko eni mei he fale fā. Mo e anga ko ē ʻetau sio ki he Hifo ʻa ʻAhoʻeitu mo e kau fale fā, ē. Ka neongo teʻeki ke ʻi ai ha meʻa naʻe tohi ha pepa ka naʻe tohi ʻetau tō mo e taʻataʻa ʻo e, ē? Pea ko e meʻa ko ē, ʻalu ia ki he ongo. ʻAlu ia ki he ongo, pea ʻoku ʻikai ke toe lava ha taha ia ke ne toʻo ia meʻa ko ē, ke ne toʻo pē heʻete mate, ē? ʻIkai ke toe lava e toʻo. Ko e ʻuhinga pea ko e meʻa ʻoku fakamālō atu ke ta foki ʻetau talanoa ka mo kamata mai meʻa. Pea tau talatalanoa leva, pea tau haʻu leva foʻi hama ke fai mo aʻu mai ki he. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi ē, Pouvalu. He ʻoku ou sio ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa takihala, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni, ʻoku hoko, nau lea mai nautolu ia ki he fonua, ē? ʻIkai ke hanga fakahingoa ha kalasi, ha kakai, ʻoku nau lea mai nautolu ia ki he fonua ʻoku hā, taʻeʻaonga onoʻaho pea ko e fuʻu meʻa naʻe moli Tonga mo e hā fua, ē? Pea ʻoku hangē ʻoku tau kiʻi movete ai, ʻoku tau kiʻi fakafaʻi ua ai, tau fakafaʻi pē tautolu, ē? Pea mo e ngaahi meʻa lahi ange ʻoku talanoa ko ē ʻanenai. Ko e peseti ʻe 80 pe ko e 90 ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ha meʻa. ʻIkai ke nau ʻilo ko hai ʻoku mateuteu ʻi Tonga ni ke ne hanga fakahaofi. He ko e foʻi peseti ʻe 80 pe 90 ko eni, ʻoku nau holofa. ʻOku ʻi ai e fakatuʻutāmaki ʻoku hoko nautolu. Ko hai ʻoku mateuteu ʻi Tonga ni ke tokoniʻi kinautolu? Ko e Loʻau. ʻA ia ko e kalasi eni ʻoku nau ō ki he lotu. Nau ō maʻu lotu mo e meʻa ʻe toe tokolahi pē. Toe kau mai mo e kau lotu ia, hūfanga he fakatapu. ʻI he foʻi taʻemahino, ē? Kae kehe, ko e tau ʻaini ke tau pehē. Mo tau sio. Fiemaʻu leva foʻi faʻunga pe ko e kiʻi tokotaha, pe ko e kiʻi foʻi kulupu. Ke nau hanga fakatahataha e fonua ke hangē naʻe, meʻa naʻe fai he kau fale fā, he Hifo mei Langi. Manatuʻi ko e tata ko e hā mai ki he ʻo lele mai ki he ʻaho ni, ē? Fiemaʻu ha kiʻi foʻi kulupu, ko hai kiʻi foʻi kulupu mateuteu ke nau pole, pe ke nau loto lahi, ke nau fai meʻa ko eni. Kiate au ko e Loʻau. Ko e anga ʻeku talanoa, ē? ʻE kehekehe leva ia. Tamai ka tamai, ʻoku ʻikai ke mou lave moutolu, ʻikai ke mou moutolu ki he, mo. Ka ko e ʻosi ko ia, ʻofa pē ke mahino ʻeta talanoa ko eni ʻoku fai. Pea ʻoku kole fakamolemole pē, kapau ʻoku tō atu ia ʻoku ʻikai ke tali he kakai ko ē ʻoku nau fanongo mai ki ai. Ka ko e anga pē eni sio ko ē mei he kau fale fā. Pea ko e talanoa pē eni ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Tonga ni, ko ʻetau tala ia. Ko ʻetau tala ia naʻe ʻikai ke hiki ha tohi mo e meʻa. Ko ʻetau tala naʻe vavangaʻi pē, mo ʻetau sio pē, taimi ko ʻetau sio pē, ki he anga ʻetau fetauhiʻaki. Fakaeʻapi, fāmili, kāinga, faʻahinga, mo e haʻa. Kuo ʻosi lele pē hotau toto. Ko ʻetau sio pē ki he foʻi meʻa ko ē, kuo ʻasi mai toto ia tohi mai he laʻi pepa, ē? He, ko e anga ia sio ko ē he taimi ni, ē? Ko ʻete sio fakamamaʻu pē ki he toto, mei he ʻapi, kāinga, faʻahinga, mo e haʻa. Kuo te hikihiki, ko eni ʻoku ou fai ʻe au he taimi ni, ē? ʻOku ou hikihiki he ʻaleva ʻe au he laʻi pepa. Ko e anga ia ʻeku sio, ē? Ko e anga pē ko ʻeta taimi Pouvalu, ko e kiʻi foʻi meʻa eni te fakaʻosi ʻaki pē, ko e meʻa pē naʻa ke fokotuʻu mai pē ʻi heʻetau Loʻau University. ʻOku ou kei fai pē ʻe au e meʻa ko eni, he ʻoku ʻalu holo ko e foʻi fono ʻe fitu. Naʻa ke talanoa ki ai. Ko e ʻalu holo ko ē, ʻoku hanga ʻo fai e ngaahi meʻa ko eni hangē ko ʻeku lēsoni. Ko e kiʻi lēsoni maʻuloto ia, ē? ʻAlu talanoa ki he kakai. Ko e foʻi fono ʻe fitu ko ē naʻa ke hanga fokotuʻu mai, ʻa ia ko e ʻuluaki ko e tape fakafekiki, ē? Tusa, patipati ʻo ala talanoa mo ha vaivai, pe ko hai pē, ē, tape fakafekiki, ko e manatuʻi ia, ko e ke haʻu ke ta fakafekiki, ko e haʻu ke ta talanoa, ē? Pea ko e foʻi poini ua leva, naʻa ke tala mai, ʻai hoʻo fakamatala mo e poini ke vave taha ke mahino, ē? ʻOua ʻe toe ʻalu ko e fakataupī ko e vave taha hoʻo poini ke mahino, ē? Ko e tolu leva ia, naʻa ke fokotuʻu mai, te toki heliaki pē kapau ʻe fiemaʻu, ē? ʻA ia kapau ʻoku te fuʻu ʻai hangatonu ʻa e meʻa ʻe tau kovi ki ai, te kiʻi heliaki te talanoa, talanoa fakatātā. ʻA ia ko e poini tolu, ē? Poini fā naʻa ke tala mai, fakaʻapaʻapaʻi maʻu pē ʻuhinga. Neongo pē pe ko e hā ʻene talanoa, fakaʻapaʻapaʻi ʻene ʻuhinga. Pea ko e poini nima naʻa ke tala mai, ʻosi ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻuhinga, pea ke toe fakaʻapaʻapaʻi mo e tokotaha haʻana ʻuhinga, ē? Nō tā ko e fā ʻuhinga. Sio ko e nima, ko e ono leva naʻa ke tala mai, fanongo. Fanongo lelei. ʻOua te ke ʻalu koe pea lea ia pea ʻikai te ke fanongo koe. Fanongo pea ko e fakaʻosi pē ko e fika fitu. naʻa ke talamai, pea ko e fakatonulea ke mahino, kapau te ke ngāue he ngaahi foʻi lea fakapālangi, kuo pau pē ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi, pe te ke hanga ʻo kiʻi fakatonulea ke mahino. Ko e meʻa kovi taha e talanoa, ka mou mātuʻu ai, ʻoku ʻikai ke ne mai ʻilo ia pe ko e hā e meʻa ne fakamatala. Ke ʻalu ʻo lea fakalatina, lea fakalatina atu ko ia ki ai. Pea ke ʻalu ko ia, ko e kalasi eni, ʻi Tonga ni pē. Ko ʻenau hiva fakalatina, nautolu mo maau fakalatina, mo maau fakafaifano e fitu ē, ko e pehē, he ngāue ia ke fanongo mai e kakai kapau te nau. Ko e foʻi meʻa ʻoku tokoni lahi ki he fakatotolo ko eni, pea ko e meʻa ʻoku maʻu ivi au ia ai. Ko e ʻalu pē ko e talanoa, ma taku ke haʻu ke ta fakafekiki. Ka pehē pē kapau pē ko e haʻu ka tama ko ē, pehē ʻikai ke kau he kulupu ko ē, ko e tau ʻoku nau nofo nautolu ʻo fakafepaki mai ki heʻetau kulupu. Pea pehē, ko e hā pē ke ta talanoa. Ko e hā ke ta fakafekiki. Pea ke hokohoko atu, fakamatala ke mahino, heliaki, fakapapauʻi e ʻuhinga, fakapapauʻi e tokotaha ʻene ʻuhinga, fanongo, pea ke fakatonulea ke mahino hoʻo lea. Ka ke lea fakapālangi, ʻa e lea fakamahino, ē? Pea ka ne pehē leva, ē, te mo ʻalu ki ha step, te mo fefakaʻapaʻapaʻaki, mamahi meʻa, mo e ngaahi meʻa kātoa ko ē naʻa ta talanoa ki ai. Ko e moʻui ʻa e toto ia. ʻOku vale pē mo e, kuo tohi mai e toto ia he laʻi pepa, ē? ʻE ngaahi meʻa ko ē pea ʻoku fiemaʻu ʻaupito he konga naʻa ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fiemaʻu ha foʻi kulupu ia ke ne hanga fakatahataha. Ko ʻetau movetevete he ngaahi ʻaho ni. Movetevete ko e pē ngaahi movete niʻihi, pe ngaahi maʻuhala, pe ngaahi, pea ko e lahi taha pē, he peseti ʻe 80, pe ko e 90, ko e ke nau ʻilo nautolu, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko, ē? Haʻu ē, haʻu ē, haʻu ē, haʻu ē. Ka ko e meʻa ia ʻoku fai ke fakaʻosi ki he poini pea ta mālō atu ē Pova, ke falalaʻanga leva, ke tau hoko ko e foʻi sino, pe ko e foʻi kulupu falalaʻanga. Ke haʻu e tokotaha kotoa pē ke haʻu ke tau talanoa. ʻOku ʻikai ke haʻu ia ke haʻu ʻo toe ilifia, ke ne haʻu ʻana ko ē, mahino mai ʻoku tau ʻofa moʻoni pē kinautolu, pea tau fakaʻapaʻapaʻi e meʻa kotoa pē. Pea tau feinga leva ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu ʻa tautolu, ʻiloʻi ʻe kita ʻa kita, pea tau toki hoko atu ai ʻetau moʻui, te tau feʻaongaʻaki pē, pea ko e tui lahi ko e common denominator pē ʻetau moʻui, ke tau feʻofoʻofani, ʻo tau survive e fuʻu māmani fakaʻofoʻofa ko ē, ʻoku tau lolotonga fononga ai he taimi ni, pea tau ʻosi tautolu ka hoko atu e kuonga ko ē hoko mai. Ko ia ko e fakaʻosi pē Pova, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, fakamālō atu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē, mei he moutolu ko ē naʻa mou fokotuʻutuʻu kau pule. Pea ko e ʻatu e ʻofa ki he kau Loʻau kotoa pē. Ko e taimi ni ko au pē mo Tupou-mo-Lotuma. Ko eni taimi ni tau felōngoaki pē he ngalu pē he ope. Pea ko e pē taimi ni ko nofo pē ʻo ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga ko ē ʻoku tau sio ki ai. Naʻa tau fononga mai pē heʻetau kiʻi university. Pea ko e tui lahi ko e taimi ni ke tuʻu mai ʻetau kiʻi university, ke tau mateuteu, ko e hā e ngāue ʻaonga te tau fai, ke tau tefito ki he kuonga ni. ʻOfa atu ʻaupito Pouvalu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Lehaapoto, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he lava lelei ʻeta polokalama. Toe lōlahi pea laulahi mo e ngaahi fakakaukau lelei, ngaahi fakakaukau foʻou, ke ta hoko atu ki ai he kahaʻu. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻikai ke ngata hoʻo Lehaapoto ʻi he kauhala uta, ka ko e ʻuhinga ko hoʻo toe fai fatongia ʻi he fonua, mo e siasi, mo e kāinga, mo e haʻa, mo e fāmili, pea pehē foki ki he Loʻau hena. Mahuʻinga ʻaupito hoʻo ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi ʻilo mo e taukei ʻoku ke vahevahe mai. ʻOku ou fakatokangaʻi Lehaapoto ʻoku toe māʻopoʻopo ange pea toe māsila ange hoʻo hanga huluhulu e ngaahi fakakaukau. Hangē ko ē ʻoku ke toe maʻu ivi makehe heʻetau femāvae. ʻA ia ko e feʻofaʻaki pē foki ʻa e kakau kei moʻui e foʻi laumālie ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga neongo ʻetau vā mamaʻo mo e fepulingaki ka ʻoku tau feʻofaʻaki fakaeloʻau pē, feʻofaʻaki pē ʻi he laumālie ʻo e ʻilo mo e poto, pea mo e laumālie ʻi he ʻofa fonua, pea mo e laumālie ʻo ʻetau feʻofaʻaki ʻa e kakau. mo e kau felotuʻaki. Pea ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate koe, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe, mo Sosiana mo e fāmili mei hena, mo e fai fatongia ʻoku mou fai mai, fakafetaʻi pē ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e moʻui mo e faingamālie ʻi he tā ʻi vā mo e vā ʻi tā faingataʻa ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he houʻeiki mo hotau kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, mou tānaki mai hoʻomou fakakaukau fakalotolahi, mou saiʻia, mou like mai, mou ʻofa mai, mou love mai, ma saiʻia atu ʻia moutolu, ma ʻofa atu, ma love atu kia kimoutolu kotoa pē. Pea ko kimoutolu te mou meʻa hifo, ʻi meʻa mai, meʻa hifo ki heʻetau polokalama ʻa e Loʻau he kahaʻu, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kae tuku muʻa ke tatau atu hotau efe, ʻe toe tuki pē efe pea mo e Falefā ko eni ʻo Kauhalaʻuta, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō, mālō Pouvalu.